Aleksandar Horvat, Ludbreg. Raskorak. Zaprto oko nad praznom belinom. Kak rogivu vreći misli se slažu. Versi se roje, rime se važu. Črne kulise sred labirinta, zasušena tinta, remenje, verige, zavozlane brige. Muza dremle, nofte si rašpa, kaže mi fige. Ne ide me pesma, neće se roditi, pod belinu se hoće skriti. Pero sam na zadnje del za škarlak, odišel v špancir na friški zrak, pustil sem, da me veter odnese, a v stihu mi je danes nekak raskorak.